Mängija võtsid lauapalli juhtima selle kirja. See on Skorbi ole ja kurva! Kutavad enam vähem kõik mängumehed tehakse. Aga vaata nüüd! Tehakse ilus kombinaat. Vallo Ollingu. See ütleb natuke pikaks, aga ole liiga. Ole. Timo ja kaks kõrti jõupalga natuke lähemane. 5.732 oli seis enne. Ja Kurbas läheb lõppani ja toob peaaegu lähedal ideaalile. Ja nüüd siis on varandus võetud. Ai, ai, ai.